Otepää triatlon. Sun siuke nägu on? Sellepärast, et muutub juba palavaks. Palavaks läheb. Ärevus tekib. Kõik. Kõik mured tekivad. Aha. Miks? Ei, tegelikult tuleb minna tegema oma asja ja ujud ära rahulikult. Siis teed rattasõidu rahulikult ära. Ujumine ongi tegelikult kõige lihtsam, sest see on kõige siledam. Et ratas ja jooks on siis kõige nagu kõige mägisemad ja raskemad. Kas olümpiale on käidud? Et olümpiasärk on seljas? Balti meistrivõistlused, mina stardin siis eliidis. See on siis etuvõistlus, maailma triatloni võistlus. Ja saab põnev olema, sest et ilm on kuum ja rada on raske. Aga just tegin COVID-testi ära ja see tuli negatiivne. Üllatus, üllatus. Oleme positiivsed. Muud ei olegi. Äkki näeme siis võistluspaigas. Heitame seda melu, jah. 22. Ja mis on minu number? 22. 0. Check-in tehtud. Ujumine on siis 1500 meetrit, ratast sõidame 40 kilometrit ja jookseme 10 olümpia distants. Number 22, number 22, Estonia, Eesti, Anette Zucker. Läheb. Anette on kohe ees. No nii. Isa poeg koos. Ja Krista läheb. Läheb. Läheb, Anette, tubli. Läheb. Kristo, sul on 20 sekundit vaja leedukaga. 20 sekundit. Jaa, tema ka 20. Anette, sa 3,5 maas ja sul on 4+ minutit vahet kivimetsaga. Kristo, läheb. 30 sekundit oli eelmise vahepunktis vahe. Läheb. Aapa Bronske ja Anette Zucker.
tere! Teeme siis väikse võistluse analüüsi. Et paar päeva on võistlusest möödas, et räägiks natuke lähemalt, mis siis toimus. Et minu puhul siis kõigepealt ujumine. Kohe juba esimese poi juures jäin teisest naistest maha. Ja kuna eliit startis enne vanuseklassi, siis mul ei olnud ka tagant kedagi tulemas, kelle tuules oleks olnud võibolla võimalik ujuda. Et hästi palju tööd kulus selleks, et poisid üles leida, sest need olid hästi pikkade vahedega. Ja üldse ei saanud oma rütmi klappima ja üldse mul on selle loo ajal olnud päris raske nagu AVS ujuda. Et basseinis tundub nagu, et kõik oleks kontrolli all, aga AVS ei suuda oma sooritust üldse teha. Et ujun sellise liiga mugavust soonis võibolla. Siis esimene vahetusala päris raske treppist üles jooks oli, aga ennastatunne oli ka kehv pärast ujumist, sest ma nägin seda ujumise aega, mis oli üle 27 minuti, mis minu puhul oli nagu väga üllatav. Ma kartsin, et vahe liitritega on liiga suur ja et mul ei ole enam võistluses midagi ära teha. Aga ratta peale minnes sain aru, et nüüd on minu kord midagi teha ja sõitsin ratast päris tugevalt. Aga ikkagi rattas ka ma vattide poole pealt rahule ei jäänud, et ikkagi midagi jäi nagu puudu. Siis rattas suutsin ma mõnda konkurenti edestada ja eliidi naistest tulin siis kolmandana vahetusalasse ja jooksus esimesed kaks ringi oli päris hea tempo ja kolmandal ringil hakkasin tundma juba väsimust, et õnneks ei olnud seda kuumusega mingit raskust, et tundsin alles võibolla jooksuraa üldse lõpus, et pisut hakkab see kuumus nagu tunda andma, aga midagi nii hullu ei olnud, kui ma Viljandis juba 5 kilomeetril tundsin, et küll ma värinaid ega midagi ei olnud. Ja tulemuseks siis Balti meistrivõistluste eliidis kolmas koht. Aga jah, selline keskmine võistlus minu poolt. Mina siis enne ujumist mõtlesin, et kui saaks alla 27 minuti ujutud, siis saaks täiesti okei, et võib täiesti rahule jääda. Tulingi täpselt mõned sekundid enne, kui kella peal tuli 27 minutit, mõin täitsa rahule. Kohe siis tuli asja hupist üles jooks, siis see tõmbus päris nagu hingamise kinni, siis oli vaja nagu hingamine kätte saada uuesti. Ja rattas siis hakkasin kohe noppima, üritsin siis teha niukse ratta, et esimene ring natuke rahulikumalt ja siis hakkan nagu kasvatama ja võimsuse pealt oli ka seda näha, et kohe liikus nagu võimsus liikus nagu üles, et säästaks ennast nagu jooksmisele, aga ikkagist jooksmine oli ikkagist kõige nagu raskem, et esimese kaks ringi suutsin siis raidutuules ära joosta, raid sai täpselt enne siis vahetsola sai mind rattaga kätte, tal oli muideks kõige kiirem rattaaeg. Siis jooksime esimese ringi kaks koos, siis tuli Pirksar, kes tegi tiimi, jooksis mööda hullu tempoga, ütles, et tulge tuulde, raid sai tuulda, mina sain ka tuulda, aga alla mäge ja kuidagi tundsin, et see tempo on liiga nagu minu jaoks nagu liiga over. Ja siis üritsin ikkagi oma seda 4 tempot hoida ja siis raiti ei ka mingi ringi pärast ei maha, et siis me jooksimegi nüüdse vahedega, et ma ikkagi nägin teda ees ja aga noh kinni ei jõudnud võtta. Siis minule tuli siis üldarvestuses kolmas koht, siis üldarvestuses tuli kolmas koht. Vanusegruppis siis esimene koht ja Balti meistrivõistlustel siis 20-29 tuli siis esimene koht. Et võib siis täiesti nagu rahule jääda võistusega, et andis siis natuke ikkagist motivatsiooni tagasi peale seda lahtiüritust.
et nüüd siis Tallinna Ironman on siis järgmine, kuhu lähme ja et nüüd on... Ma üritan siis enesekindlust ujumisest tagasi saada selle kahe nädalaga, mis mul jäänud on. 12 päeva. Vaatan, mis siis Tallinnas ära teha annab. Aga siis ma arvan, et kohtume siis Tallinna Ironmanil. Tallinnas. Näeme. Tšau!